David TC Davies, Ysgrifennydd Cymru. Oedd 2019 yn etholiad cymharol anhygoel i'r Ceidwadwyr yng Nghymru, ennill 14 sedd, cipio 6 ohonyn nhw'n uniongyrchol oddi wrth llafur. 5 mlynedd yn ddiweddarach, mae'n ymddangos y gallech chi golli pob un ohonyn nhw yng Nghymru. Beth sydd wedi mynd o'i le i'r Ceidwadwyr? Wel, look, yn y lle gyntaf, dwi ddim yn derbyn y poliau opinion. Yr unig sy'n bwysig fel pawb wedi dweud ydy'r yr hyn sy'n digwydd ar diwrnod yr etholiad. Yn wir, fi'n credu bod mae'n wahaniaeth rhwng yr hyn mae poliau opinion yn dweud a'r hyn bobl yn dweud at ei astefnydd Dros. Bobl ddim yn wedi cael ei convince gan Keir Starmer. Ac pan fi'n siarad gyda bobl, mae pawb yn derbyn bod yn bwysig iawn i gael llywodraeth sy'n gallu tyfu'r economi, amddiffyn y wlad, ddeilio gyda mewnfudiaeth yn enwedig mewnfudwyr sy'n dod yma trwy ffordd anghyffreithiol. A dwi'n credu yn wir bod y Blaid Cydwel yn gael y polisïau i gwneud hynny. Ag eto, mae'n swnio fel sy'ch chi bron yn rhoi'ch pen yn y tywod, achos mae'r arolygon barn, chi'n wfftio nhw, ond maen nhw'n gyson, maen nhw'n glir a maen nhw'n ddi iawn i chi. Mae cadeirydd y Ceidwadwyr yng Nghymru yn gweud, we're in the fight of our lives. Yn hollol. Ag eto, i chi ddim yn meddwl bod i mor ddian arnoch chi? No, yn hollol, mae'n fight of our lives. Mae'n hollol glir bod hynny'r achos. Yn 2019, oedd yr unig peth sy'n wedi bod yn bwysig oedd Brexit. Etholiad dros Brexit oedd e. Mae Brexit nawr wedi mynd. Mae wedi ddigwydd. Fi'n credu bod y mwyafrif yn derbyn Brexit hyd yn oed yn llafer nawr. A felly mae'r arguments wedi symud ymlaen. Fi moyn troi at Rishi Sunak nawr, achos mae yn ei sawl camgymeriad yn ystod yr ymgyrch hyn. Y diweddara rheini oedd gadael D-Day yn gynnar a fechi miloedd os nad miliynau o bobl. A dyna i chi moyn mewn arweinydd mewn prif weinidog? Fi'n hollol hapus gyda Rishi fel arweinydd. A gai jyst dweud hynny, mae Rishi wedi gwneud y digwyddiadau gyda veterans ac yn gadael cyn y gyfarfodydd gyda'r arweinwyr y byd. Mae fe wedi ymddihiro am hynny, a ddyle hynny fod yn ddigon. Ond mae rhai o bobl sy'n berniadol o hynny, ddim wedi wasanaethu ei hun. Ond mae digon sy'n wedi gwasanaethu yn berniadol hefyd. Eich chi'n amddiffyn e? Fi'n amddiffyn Rishi yn llwyr, ie. Ac y ffaith yw, ar Stefan yr Rws, really, does nefyd mynd i bleidleisio ar ffaith bod Rishi ddim wedi gwneud gyfarfodydd gyda'r arweinwyr eraill. Y ffaith, yr hyn sy'n bwysig ydy pwy sy'n gallu tyfu'r economi, pwy sy'n gallu ddeilio gyda mewnfudiaeth, a pwy sy'n gallu ddeilio gyda'r amddiffyn, pwy sy'n gallu amddiffyn y wlad. Ni wedi addo. Oedd e ddim na i gwrdd â pobl fel Vladimir Zelensky. Mae rhan pwysig o amddiffyn yw cydweithio gyda'r arweinwyr byd. Oedd e ddim yn y cyfarfod na gyda'r arweinwyr byd. Oedd e'n cynnwys Vladimir Zelensky, sef arweinydd yr Wcrain. Mae hwnna'n rhan holl bwysig o strategaeth amddiffyn. Mae David Cameron wedi gwneud y cyfarfodydd, oherwydd mae fe yw y Foreign Secretary ac yn prif weinidog hefyd, ac y mwy na galleog i deall strategaeth a deall polisi ein wlad ni. Wedi dweud hynny, mae Rishi Sunak wedi dweud bod yn cymgymeriad am efo'n ymddihiro. Dwi ddim wedi cael, dwi ddim yn rhy aml chi'n clywed gwleidyddol sy'n barod i dweud yn syth, oedden ni'n o'i le i wneud hynny a dwi'n ymddihiro. Dyna'r diwedd o'r ffaith. Fi eisiau mynd ymlaen at eich manifesto chi, achos fydd e'n dod mas fori, ond ni wedi clywed cyfres o bolisi yn cael eu cyhoeddi eisoes, gan gynnwys a ddewid y bydde Llywodraeth Geidwadol yn cyflwyno deddf gael gwared ar reol 20 milltir yr awr Llywodraeth Cymru. Nag yw trafnidiaeth wedi cael ei ddatganoli i Gymru? Wel ie, ar law and order ddim, a felly mae gyda ni ar hawl yn fy marn ni i jyst edrych ar hyn mae Llywodraeth Cymru yn wneud ac yn ofyn ein hun, os yw hynny really rhywbeth sy'n o rhan o eu cyfrifoldebau nhw. Yn fy marn ni, mae rhaid i Llywodraeth Cymru i gwrando ar llais y bobl yng Nghymru, 100,000 ohonyn nhw wedi dweud bod nhw ddim yn hapus. A mae'n adolygiad yn digwydd nawr. Dim lle chi yw ymyrryd ar faes sydd wedi datganoli. Oni bai bod chi'n fwriadol moyn tanseilio datganoli? Wel, faswn ni'n awgrymu bod Llywodraeth Cymru yn trespasu mewn ardaloedd sy'n reserved, enghraifft law and order, justice, cyfiawn. Mae hwn yn rhywbeth sy'n
cyfrifoldeb o'r Felly Westminster. chi'n cwestiynu sail, chi ddim yn meddwl mai rhywbeth trafnidiaeth yw hwn, chi'n meddwl mai rhywbeth fel chi'n gweud law and order yw e. Dyna'n sydyn iawn ar ôl 2 flynedd o drafod 20 milltir yr awr, chi wedi dod i'r canfyddiad, a gweud y gwir, dim hawl gan y Senedd i wneud hyn. Fi'n credu i gwneud hynny, mae rhaid i ni gael y mandate o manifesto. I danseilio datganoli, na beth chi'n Wel, dwi moyn? ddim yn derbyn bod yn tanseilio datganoli. Wel, os ych chi'n ymwyrdd â drafnidiaeth sydd wedi datganoli? Dwi'n meddwl, a ddylai, mae'n hollol glir bod y Senedd yn cael cyfrifoldeb am pethau fel... Trafnidiaeth? Wel, trafnidiaeth, ie, nid yr hawr i nawd i ddefnyddio y system justice i gwneud hwn. Ac, Chi braidd yn hwyr yn gwneud y ddadl hon pan fod y ddeddf wedi cael ei phasio ers 2022. Mae'n swno, os ga i ddweud, ychydig bach yn desbryd y bod chi'n hwylo am rhywbeth i drio cynnig cefnogaeth i chi'n Nghymru. Ni wedi dal yn erbyn Higael Milltir bob awr. Do, nid ar y sail hyn, ond nid ar y sail hyn. Wel, nawr mae'r Llywodraeth Cymru yn ddechrau ail ystyried y holl sefyllfa oherwydd yr ymgyrch o'r Blaid Coedwadol yn y Senedd. Fi'n croesawu hynny. Ond mae rhaid ni gael dipyn bach fwy o push nawr. I chi hefyd wedi gweud byddech chi'n cyflwyno gwasanaeth gwladol gorfodol i bobl 19 oed, so chi'n dod i rym i na i fynd i'r fyddin yn ei gwaith gwirfoddol. Ond mae 1.5 biliwn o bunnoedd i dalu am hwnnw i ddod o gronfa all Brexit sydd wedi gefnogi ardaloedd clota Prydain, nifer fawr ohonyn nhw yng Nghymru. Mae Cymru'n mynd i golli arian oherwydd hyn, ynddo e? Wel, ddim yn gwybod, achos mae gyda ni llaw iawn o bobl ifanc sy'n mynd i elwa o'r system. 4.5% o bobl 19 oed sy'n Nghymru. Mae Cymru ar hyn o bryd yn cael 23% o'r gronfa all Brexit yma. Ni'n gwybod mae'r ffigwr na yw 340 miliwn. Gallwch chi addo hwnna i Gymru hyd yn oed dan y system newydd yma o wasanaeth gwladol? Gallwch chi addo 340 miliwn i Gymru? Fi ddim yn gallu addo unrhyw beth yma yn y gerar yma, ond beth sy'n gallu dweud? Ond chi wedi dweud yn blaenorol bod Cymru ddim yn mynd i golli mas? Un munud, sori, os ga i dweud, Catrin. Cyn Brexit, ni wedi dweud bod Cymru ddim yn mynd i colli mas, bod Cymru'n mynd i gael arian. Mae pawb wedi dweud, na, dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Wedyn, ni'n rhoi arian i mewn Cymru, ac mae'r gwleidyddion wedi dweud, dyw arian ddim wedi dod. Nawr mae nhw'n dweud, mae arian wedi dod, ond nawr mae arian yn mynd i gael ei colli. Ni'n mynd ar ôl ein bethau fan hyn. Beth i fi moyn gwybod, gyda'r polisi newydd yma, yw Cymru yn mynd i fod ar ei cholled o'i herwydd? Dyw Cymru ddim yn mynd i colli mas. Felly bydd Cymru'n cael 340 miliwn o bunnoedd? Fi ddim yn mynd i gwneud ffigurau gyda chi, ond hyd at hyn, Cymru ddim wedi colli mas o gwbl. A fydd Cymru ddim yn colli mas? Dyw e ddim yn mynd i colli mas os phobl ifanc yng Nghymru yn cael y cyfle neithiau i cymryd rhan mewn waith gwirfoddol yn y wasanaeth iechyd neu gwasanaethau eraill, neu i gael blwyddyn yn y byddin, dydyn nhw ddim yn mynd i colli mas. Nawn ni symud mlaen. Achos y cwestiwn mawr yn y pen draw yw beth yw'ch cynigion chi i Gymru yn fan hyn. Na beth bydd pobl Cymru moyn gwybod. Rhaid nhw gyfle mawr i chi yn 2019. Beth ych chi'n cynnig iddyn nhw tro hyn? Ein cynnig ni ydy i darparu wasanaethau cyhoeddus well dros Prydain i gyd, i tyfu'r economi. Mae'r economi wedi tyfu ac mae'n mynd i tyfu, a bydd hynny yn talu am wasanaethau cyhoeddus yn well. Ni eisiau sicrhau bod mewnfudiaeth yn gyfreithiol yn dod o dan reolaeth. Mae fe'n wedi mynd i lawr chydig bach oherwydd y waith ni wedi gwneud gyda wledydd eraill, ond fi'n hollol cefnogol o'r polisi o anfon bobl sy'n ddod yma ar llongau fach i Rwanda i sicrhau bod nhw'n saff, ond i sicrhau bod neb yn cael ei annog i ddod yma trwy ffordd yn gyfreithiol. A wedyn i roi fwy o'r aelod heddlu ar ein strydoedd ni i sicrhau bod trosedd yn barhau i mynd i lawr. David TC Davies, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.